Jo, do wiere mer erëm. Ech begréissen iech zréck. Mir sinn entretemps am November, wou dat hei op Youtube erauskënnt. An ech hoffe mol einfach, dat mer nach net all ze vill mam Schnéi a Co. KG eis ze vill Suerge musse maachen. Mir ginn eng Kéier an d'Glitschgletscher Plus Welt, also Welt 6 Plus, wou mer haut wäerte spillen. An ech si mol gespaant, well ech hunn dat do béis an Erënnerung, wat de Boss ugeet. An definitiv Och déi Äisrutschpassage ware scho schwéier genuch fir eis eenzele Mario, ma dono mussen eise klenge Borscht de Mini-Mario mat hin an hier musse schleefen. Dann weess ech wierklech net wéi dat soll ausgoen. Si mol gespaant wéi schwéier d'Levele sinn am Endeffekt. Wéi der vläit uewe riets elo gesinn hutt, ass effektiv de Punkt elo komm. Nee, ech wëll net, do kréie mer net hin. Oh dach, do kréie mer hin, okay. Ähm, dat do an der Mëtt gefält mer guer net. Den hu mer awer och scho krut. Well, also ech huele mol un. Ja, déi muss mer awer riwwerschmäissen, dat gleitet dann sou schéi mat hin an hier. Mee wéi zum Däiwel solle mir dee Shy Guy do, äh, do de Shiggy, wéi verschidde Leit ëmmer sou schéi soen, äh, killen? Sou, also lo ass emol d'Challenge, deen do kënn erëm mat an hee misst normalerweis uewe mat riwwer sprangen. An do hu mer schonn do de Punkt. Ja, do ass schonn de Punkt do. Dat hunn ech mer geduecht, also kann een eng Kéier houschten, ja, sorry derfir. Mee wann dat do elo scho sou ugeet, holla déi Waldfee, ech mengen déi Welt. Sinn ech da wierklech kee Wanterkolleg? Ech huelen un, datt dat de Problem bëssen ass. Sinn éischter en Hierschtmënsch, wann et schéi sonneg nach ass am Hierscht, net net ze waarm. Rezent wann eben och schéin d'Hierschtblieder hin an hier esou wackelen a Co. KG alles vun dohier. Esou dat huele mer erëm mat. Ass de Wanter bëssen, zemools wann een op engem Bierg wunnt, ass dat net sou cool. Hei ass natierlech fréier aus der Kandheet Schlittschung an, boah Schlittschung kënnt der mech knécken. Schlittfueren hu mer nach hei genuch gemaach gehat. Puh. Wie wéi zum Däiwel soll hien dann do? Ah, okay. Mir hunn verkackt. Äh, wéi zum... Ja, mir kënnt jo do guer net méi erop. Da maan ech neischt da. Wéi zum Däiwel, ah dach, ënne muss en erëm erofsprangen, mee da muss mer scho mam Shy Guy treiwen. Also dat ass net geschenkt dat do. Dee Shy Guy ass schonn heavy devy, géif ech mol behaapten. An mir ginn eis auf déi zwee Kaddo, ech géif och deen do Kaddo gär sichen, well ech weess herno mir hunn eng Situatioun, dat de Minimar de Level éischter finishen an dann ëmmer erëm de Kaddo vergiess. Also et ass schon, ech fäerte ganze Zeit gëtt eis Stonnepart, mä bon, mir mussen doduerch. Mir maachen eisem Zil fest, dat mer wierklech soen, mir ginn hee mol an wakreg hei maachen. Am Wanter hält ee mol gären Nickerchen, ech weess, dat ka mol virkommen. Soss géif ech mol einfach den Déngens elo si loossen. Jo, elo dee Moment bleifs du mol do stoen. Ah, wat ass dat fir en Timing? Ja, do kënne mer erëm, mir kommen net mat. Nee, ee ka sech net drun halen, menger Leeder. Nee, dat geet net. Kann war vu vir lass man. Also ech iwwerleeë mer et wann et wierklech oft de Fail geschitt. Also ja, statt do. Nee, so kommt ich gut. Also ich muss die Passage siche goen. Dann, also das ist einfach lo, mir kommen in die Situation vom Let's Play. Fir iech gëtt witzeg, fir mech allerdings net. Et kommen einfach so vill Faktoren grad aktuell beieneen. So, wir werden einfach bis hin. Wobei, lo ass richtig lo am Anfang fir. Lo kënne mer probéieren. So. An dann, voilà, du mer de Kaddo mol. An dann, ähm, so, lo laf, Kolleg. Lo misst et klappen. Dee kënnt och mat. So, muss just gucken, dass du do kënns. So. An immer awer gepackt und ass awer gaang mee wo de Shy Guy do klenge Shy Guy méi grouss Auswierkung géif ech mol behaapten. Äh, vun dohier wann dat schon dat do réischt den éischte Level war vun der hei Welt 6 plus, also mir 6 1 plus elo gespillt. Mir elo 5 Minuten dofir scho gebraucht. Ech, ech fäerte ganz, mir kommen nach iwwer eng hallef Stonn. Well ech weess wat zum Schluss geschitt, et ass e ganz ganz béise Level, de Level mam Donkey Kong an 't ass scho bildlech sou duergestallt. Ech weess net ob dir iech kënnt drun erënnert, wäert wahrscheinlech scho 5, 10 Folgen hier hier sinn, do hat mir eben eng Situatioun, do huet en eis en Knockout nach gi gehat. An et war wierklech eng Klappgeschicht, well et war dee leschten Hit, dee mer ze maachen haten an et war eben de Punkt, dat mer do, Gott, oh Gott, oh Gott, also dat do gëtt och schonn ganz witzeg. Ech gi mol eng Kéier eriwwer elo. Afschnëtt do. Ech merke fir déi, da komme soss guer net drop. Ja. Ah, nee, kënnt da net mat. Also d'Levele si kleng, dat hunn ech ëmmer kritiséiert. Mee wann ech dat hei elo kucken entretemps, da sinn ech scho bal frou, dat d'Levele méi kleng sinn. Wou soll dat iwwerhaupt fir ass? Respektiv elo meng Situatioun theoretesch. Ja, du mëss de Geck lo mat mir op d'Uewen, ne? Theoretesch misst du lo. So, kucke lo eng Kéier hei. Ja, dat do bréngt näischt. Dat do ass och Quatsch. Also mir geet et elo mol drëms, hien do eriwwer ze kréien, ne? Dat geet net mat eriwwer. Komme mer da lo hei erëm erop? Dat ass déi nächst Fro. Mir haten esou eropgeholl, ne? Also da muss ech scho erëm hei de bloe Knäppchen drécke ginn. A meng Fro ass... Ja, mir brauchen hei... Also du gees du mol erop. Da wëll ech mol hei mat de Buttek virun. Okay, dann och do mat erop. Okay. Dat ass dann net de Problem. Okay, do geet erëm esou erof. Ja, elo net de Problem. Dat ass ganz, ganz witzeg. An zäitlech packt mer dat do erëm net. Awer mir probéieren dann einfach mol. Kann ech skippen dat so. Net skippen am Sënn vum Level, mee skippe wat Zäit ugeet. Dat do ass. Oh, ech hat net gemengt, dat ech scho sou Krämpes haut do wäert hunn. Respektiv meng Fro ass, kommen ech esou e bëssen Zäit ze gewannen? Ja, dee kann ech hei erofschmäissen natierlech net. Ech kann en awer esou mat erofhuelen. Mir brauchen en hei. Dann hu mer eng Situatioun, dat klengt dann erof, respektiv ech mengen, ech kann dat elo einfach do stoe loossen. Ech ka lo hei gemittlech riwwer an hie spréngt awer da lo. Esou schwéier mengen ech ass de Level net, mir stellen eis einfach just Chouer emol drop wat dunn. Sou. Da kënnt e mat erof. An da misst theoretesch, ja, okay. Sou schwéier war et net. Mir hunn eis just do iergendzwéis saudomm ugeluecht, wat déi Passage uewen do mam Trampolin ugaangen ass. Hunn eis e bëssen do aus dem Konzept brénge gelooss, dass mer wierklech eng Situatioun hunn, Et ass vläit net eisen Dag haut, ech weess net. Effektiv huelen ech de Part direkt moies fréi op, well eng Kéier am Haus hei e bësse méi roueg ass. Sou, d'Kaze si gefiddert, d'Seniore sinn op den Tour, soen ech mol am Gag, an dann huet een Rou fir e Let's Play opzehuelen. An voilà, dofir hu mer dat Ganzt awer elo preparéiert. Well wierklech bedenkt mech nach ëmmer, den Level net ofgeschloss an ech wëll wéi wäit mer schonn entretemps sinn. A wann ech elo wierklech iwwerleeën, dat hei gëtt nach e Part, Welt 6, dann hu mer nach Welt 7 gëtt och e Part a Welt 8, soen ech mol, kéinten zwee Parts ginn, ech weess et net, gesi mer jo dann. Vun dohier ass alles machbar. Just hei, also hei musse mer dat jo scho maachen am Ufank, well soss hänke mer komplett. Just hei ass meng Fro, ah, okay, ech ass beäntwert. Soss geet dat do schonn duer. Schwiereg. Puh, also dat do ass e One-Level, he? Dat ass bësse sou äh, géint, ja, déi dräi Kollegen do, Trick, Trick an Track, sot ech mal einfach, déi ginn eis bëssen op de Keks. Also egal wéi, hei musse mer dat do maachen. Da muss scho wierklech alles, alles on point hei geschéien. Ah, dat ass och scho, wou ech virdrun de Feeler gemaach hunn. Ech hu mech guer ze vill geduckt gehat. da scho erëm dat do man. Ja, da leeft hien do mit no. Ech géif mol einfach behaapten, mir loosse, mir ignoréieren dat uewen a mir kucke mol einfach. Ass okay, merci. Den, den hu mer ech hu mer d'Fro gestallt, déi do muss ech jo awer iergendwéi kënne lass ginn. Also mir schäisse mol op dee Kaddo do uewen, mir ginn eis einfach deen herno sichen. A mir maache lo einfach mol d'Géigner futti vläicht. Mir sinn och mol vläicht heihinner kommen, ne? Feeler gemaach. Ech hunn also dat ass bësse mäi Problem. Ech sinn Kaddoe sinn am sinn eng Kaddoe méi wichteg wéi Mënscheliewen, wéi de Mario säi Liewen? Ech huelen un. Sou, wat ech eben elo maachen, ech sprangen hei erop an ech gi mer elo nach de Kaddo sichen, well elo hu mer keng elo hu mer kee Stress méi hei ënnen. Elo hu mer alles gehandelt, wat dat elo gëtt. Ech muss just nach hei erëm erofkommen. Bësse Prima Ballerina hei spillen an da geet dat. An dann hu mer de Level ofgeschloss. Ach Mario, du maach elo net deng, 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 deng 0815 Tricker hei. Sou. Level ofgeschloss, ganz, ganz spaasseg bëssen. Am Sënn vun, äh, et ass e Level, deen eben d'Fro stellt, wat ass der léiwer, dem, dem Mini Mario säi Liewen, d'Kaddoen, Oder wëlls de Level trotzdem packen? Sou huet mer zimmlech gefall. Wa mer en och elo vläit méi séier erëm gepackt hunn, wéi mer vläit geduecht hunn. Muss ech wierklech dem Spill loossen. Vun der Äiswelt bis elo de Favorite Level, definitiv. Einfach do, ech ka mech mol net drun erënneren, dat kënne mer einfach elo séier kucke goen, an der Welt 6. Ah dach, déi gouf et och schonn do. Just iergendswéis hunn ech se komplett verdrängt. Hat och vläit eppes domadder ze dinn, dat mer dat am Summer opgeholl haten an ech sinn net un Äis, Äis un Glace geduecht hunn an net eben u sou kleng Äisbullen, déi eist Liewen zur Sau maachen. Mee déi Zäit war d'Äis eben eise Helferlein fir d'Hëtzt ze iwwerstoen. Sou, nächst Level, nächst Chance a mir gesinn, mir hunn do scho erëm en nächste Kaddo da souzesoen. Ech kucken mol einfach hei duerchzewaschen. Ob do lo Sënn ergëtt, weess ech net. Ech denken awer schonn. Fir d'Kaddoen all ze kréien, misst dat do keng domm sinn. Just mir kréien elo net méi erop, huelen ech un, ne? Ja, een ass hei jo elo mat Kaddoe mol. Wéi soll ech de Kaddo do uewen? Ja dach, de Kaddo kréien ech zeréck mat. Erop sichen. Ja, do konnt wéi soll do de Kaddo okay, mir kucke lo mir kucke lo mol eng Léisung ze fannen fir de Kaddo do ze catchen. Okay, Problem ass geléist. Da lafe mer elo mol nach séier heihinner erëm. Dat loosse mer mol sinn. Da gi mer eis de Rescht hei sichen. So. Also, de Problem ass, de versteet wahrscheinlech net, sou gëtt déi eens, wäerten sech verschidde Leit hei erëm lo denken. Ech sinn net. Ech, ech si ginn ech grad och net eens, soen ech ganz éierlech. Ah, wann ech dat do nach rappen, definitiv ginn ech net eens. Äh, de Problem ass einfach, mir hunn esou vill um Eco aktuell. Einfach esou vill um Mikro, dat ech net weess, scho wou ech wat wat soll kucken. Dat ass am Fong fir d'Spill eng gutt Situatioun. Ech wëll mol éischt Zil erëm Kaddoen alleguer siche goen. So, ach, Mini Mario. Ah, dat do war erëm blöd, dat muss man herno vläit maachen. Ech ginn net eens, ech ginn iwwerhaapt net eens. Sou, elo lafe mer duerch an dat misst dann normalerweis kee Problem si fir hien do ënnen. Puh, war mer scho also e bëssen, dat ass e Liewensmitteldealer, hei erëm ofwaarten. Ah, ofwaarten an de Waarden dat de Steen an d'Schnëss kritt. Also dat do ass e Paart. E Part fir ze vergiessen, fir, fir mech emol definitiv. Probéieren hien emol einfach als, als. Aushängeschëld ze huelen. Esou. Dann haben wir dann de Rescht hei ënnen. Also dat misste mer jo entretemps verstan hunn. Äh, seet an der ech weess net, wat ass denn haut lass? Ech si komplett de Wuerm am, am Park. De Wuerm, de Wuerm ass a mir vläit dran, ech weess et net. So, dat hu mer eh krut. Hei dann mol ofwaarde bis. So, Quatsch, wat ech do man muss, dat do einfach. So, an dann einfach lo. So, lo ass alles okay. Also, Wahrscheinlechkeet ass grouss, dass ich guer net déi TPs bis zum Schluss misst vläicht huelen. Ech weess et net, muss mer lo eben erausfannen, ne? So, elo e bëssen d'Pied ustrengen. Ech sinn esou gutt haut. Ech si richteg gutt haut. Was ist denn nur heute los mit mir? Geht mal Deutsch behaupten. So. War auch schon ähm, äh, dangereux, wie die Franzosen soen. An ech maache mer Suergen, ob ech iwwerhaapt kapabel si fir. Sou. Eng Kéier e bëssen Schnëss vläicht halen, dat géif scho vill hëllefen a mengem Liewen. Da misste mer Level awer gepackt hunn. Wat elo sou schwéier war, kann ech net soen. Meng Synapsen am Kapp hunn iergendwéi net funktionéiert do deelweis, well et war awer e bëssen ze vill um Ecran bäineen ass simultan. Muss een un d'Schalteren denken, et muss een u Picken denken, et muss een u Steng denken, et muss een un alles denken, och un Äisplacke wou de de Mini-Mario kann hin an hier erofrutschen. Also dach net ohne dat do, déi do Welt, mee se gefält mer awer. Ech hoffe just, dat dëse Wanter 2024, 2025 net sou eng Rutschpartie gëtt, wéi mer aktuell hei hunn. Sou eng Kéier e bësse kalméieren an e bëssen Liewe fanne ginn, déi mer, denken ech, genuch verluer hunn an dësem an dësem, an dësem Deel vum, vum Let's Play, an dëser Welt. Mee jo, also mir sinn och an enger Situatioun, et muss och eng Kéier méi schwéier ginn. Vun dohier ass elo am Fong de richtegen Timing gewiescht, fir, fir do dann, äh, probéiere mer nach e bëssen auszetricksen, vläicht, ech weess et net. Voilà, d'Austricksen huet sech gelount. Äh, do hu mer alles zesumme krut, dat geet awer nach rucki zucki, dat kréie mer nach iergendwéi hin an eisem Liewen. Mee äh, mir si wierklech op engem Punkt vum Let's Play ukomm, elo ass Hardcore ugesot. Mir sinn op der Schluss vum Spill ukomm an wa mer och do d'Steng erëm gesinn, mam Mini-Mario geet dat och erëm schwéier. Mee et muss awer och elo eng Situatioun komm vum Spill, et kann net einfach alles esou séier duerchgewasch ginn wéi am Ufank vläit. Mee jo, am Ufank wësst och grad esou gutt wéi ech, do hu mer eis och d'Liewe schwéier gedoen. Esou, hei och da elo den Trick, dee mer geléiert hu ganz am Ufank vum Let's Play. Ech géif behaapten, mir ginn de Kaddo direkt sichen. Ah. Mir wollten am Fong de Kaddo direkt sichen, mee ech meng, mussen och wierklech hei. Ja, den haben wir mal. Kann ich mal einfach am Kopf wieder Mauer rennen, dat besser geht haut, ja. Ich sehe eng Frostbeil haut, ich weiß nicht, was die Überlegungen do ginn, definitiv, also. Dat muss doch hinkriegen, fir den eegenen Let's Play ze packen. So blöd. So blöd sind wir haut dann drin. So, lo mal dat do mal gepackt. Dann. Da könnt ihr noch gar nicht hin. Da spréngt se do iwwer den Trampolin allen dout. Een der Mini-Mario geet och net gutt. War anscheinend eng elle Nuecht, ech weess net wat do lass war. So. Gott. Deen hun net dout erlieft. Okay, eben spawnt elo zréck. Am Fong hu mer eis elo domadder d'Liewen méi einfach gemaach. Sou, déi schwéierst Passage, déi schwéierst Passage vum, vum, vum Deel missen. Äh, déi, dat do einfach sou, ech froe mech wierklech hei zu, spréngt hien dann och elo an den Doud do? Nee, spréngt trotzdem net. Sou, just nach een. Ech mengen, wa mer dat do elo verbockt hätten, hätte mer de ganze Schäiss vu vir kënne maachen. Dofir hunn ech e kuerz de Mond gehal. Well da wären hei eropgeschwommen, wären ëm erofkomm fir de Kaddo se ze kréien. Jo, also mir hunn do elo Chance gehat fir eise Let's Play, datt mer do net de Mini-Mario op där klenger Passage do erëm eroptrëppele gelooss hunn. Soss wäre mer wierklech an eng schäiss Situatioun komm. Da wierklech, dat hätt mer alles vu vir kënne maachen. Sou, leschte Level dann virum Bossfight. Mir sinn entretemps bei 22, 23 Minutten hunn ech am Let's Play. Vun dohier, et deet mer leed, mir kommen erëm wahrscheinlech iwwer eng hallef Stonn. Ech ka mer net virstellen, esou wéi ech haut spillen, datt mer de Boss herno packe wäerten direkt. An ech si scho erëm iwwer Drosseg iwwermotivéiert am Sënn vum Kuck emol du Topert, giff sech Spillo soen, dass dat hei war Prox. Dat hei misst elo och kee Problem sinn. Ja, seet mer kritt. Oh Gott, also ech. Ech hat wëlles haut zwee Parts opzehuelen, ech loossen dat definitiv sinn. Einfach fir d'Qualitéit vum. Sou, Knäppchen drécken. Entschuldigung, mir musse selwer och d'Headpod notzen. Ech hunn guer keng Ahnung, wéi dat do soll funktionéieren. An dann, ja. Si mer an der nächster Passage vum Level ukomm. Dat do misst elo kee Problem sinn. Wéi kritt wéi geet Dir do Kaddo sichen? An dann An dann first, ja bon, first try ass dat wéi se virdru gestuerf, mee second try hu mer alles gepackt. Also esou lues geet et erëm, esou lues kréie mer erëm de Feeling. Ass och vläit net gutt, well ech ëmmer ze vill Pausen aktuell tëscht de Parts maachen. Ech hu sou eng Situatioun e bëssen am Let's Play, ech weess einfach mental, dat meescht hunn ech opgeholl a mir sinn Enn vum Joer, et si lo Enn Oktober wou ech dat hei ophuelen an ech weess, ech hunn de ganzen November quasi nach Content virproduzéiert. Dat ass e bësse sou d'Gëft heiansdo an engem Let's Play, dat een dann eben net Duerchhaltevermögen géif ech net soen, mee einfach d'Mentalitéit huet, ech maan de Let's Play duerch. Mee mäi Problem ass wierklech dann do, mir lalen nach bësse virun a mer kucken mer de Bossfight packen souwisou net direkt. Mäi Problem ass e bëssen do, ech wëll d'Qualitéit vum Let's Play net ze vill damagen, wann ech awer elo aktuell haut hei gesinn, bah ech denken gedamaged ass net am Sënn vun dir kritt nach genuch ze laachen aktuell. An ech mierken hei ass elo eppes bäikomm, déi schäiss Zapfen. Sou, dat hu mer déi éischt Kéier hikrutt. Dann hei, also 3, 4 Saache muss een elo drun denken, dat ass och net ohne, géif ech mol behaapten. Ech kucken net, kucken ëm hei e bësse mäi Schutzdénges hier ze fannen, ne. Okay, dat, dat verléiere mer, dat wosst ech lo schon net méi, ne. Oh, dat gëtt esou eng Merde erëm. Einfach mol hei stoe bleiwen. Wéi wéi ech dat elo hikréien um Äis esou stoen ze bleiwen, weess ech net, kann ech net erklären. Da bleiwe mer einfach hei esou stoen. Ah, esou stierfs de dann. Ok, also ech kucken et am innerhalb vun der Zäit Déngens e bëssen ze halen. Mee et ka sinn, ech mengen et war lescht Kéier och de Fall hei. Dat hei war de Part, wou ech déi éischt Kéier missen am Let's Play cutten. So. Bleib mal einfach stoen aber der Schutzzone. Okay, näischt geschitt, kee Liewe verluer. Ja, zäitlech gëtt et do och interessant. Definitiv. Dat ass bësse sou eng Situatioun. Ech ka mer e bëssen aussichen, wou wat ech aktuell stierwe wëll. Awer an zweet, mir si awer an der Hallschent ukomm. Et klappt eng Kéier, da weess ech ëmmer, also mäi Controller vibréiert jo, ech wëll jo ouni Sound, dat dir besser Soundqualitéit hutt. Dir hutt vläicht gutt Soundqualitéit. Ech kann Iech awer haut keng skilleg Momenter weisen, wéi et ausgesäit. Ech si mol gespaant, ob ech net hei nach, ob ech hei net eng Kéier nach duerchdréinen, wann ech d'Zäit kucken. An mir kënnen nach 87 Mol stierwen, dat ass dat Schéint um Ganzen aktuell. Déi éischt Déngens weess ech, wéi se funktionéiert, ne? Dat ass net de Problem. Déi zweet, drëtt a véiert ginn de Problem. Ech mengen hei hunn ech bëssen sou eng Passage, wann ech do e bëssen op Eiskönigin maachen, kann ech e bëssen d'Spill austricksen. Mä ech, wann ech dat do elo scho sou gesinn. Wann ech dat do scho sou gesinn, dann tricksen ech mech mengen ech méi selwer herno aus. So. Probéiere mer mol nach. Last Hit vläit hinzekréien. Einfach hei erëm eis Schutzportal, also gutt, dir kennt jo e bësse wéi ech mëttlerweil spillen. Ech spille mat Schutzebenen an alles. Einfach elo mol hei ofwaarden. Einfach ofwaarden an ech gi belount dofir. Ech ginn dofir belount an uff. Huh! Ech hat net gemengt, esou wéi dee ganze Let's Play hei esou verkorkst war, datt mer dat do giffen hikréien an deem do Timeline. Läit mer gefeelt, ech hat d'Opnam net op. Mir hunn et gepackt, iergendswéis. Keen einfache Wee, mee we did it. Mir hunn et gepackt, frot net wéi, mir hunn d'Äis hannert eis gelooss. An voilà, ech denken, mir bleiwen an der hallwer Stënnchen. Mir kucke lo nach de Mysterienforce Plus kréie mer nächst Kéier ze kucken. Op dëser Plaz soen ech iech grousse Merci fir d'Nokucken. Stellt iech net ze vill Froen, ech maachen der einfach och net. Mir hunn d'Levele gepackt. D'Gehier huet jo awer iergendwéi nach zum Schluss funktionéiert gehat. An voilà, dann ass et bis nächst Kéier an ciao ciao.